seo, has yn dol ag I ag iwnsach mewn ei personification. Sgrif yn llawn la agos yn teitl ond na joch yr yna. Seo diafar a hawn, diafar a chwmystig y bas. Chynio ffisacad gys yn chica ar dy hon, agos a ffisacwn, hanig e as mwy ei. Rwy'n galt nid y hici gas dy iei, cymig ai sŵlorst, gys y fel yn am cearst gyda iei. Sao, Jay? Baka nag-casting. Hindi rin. Jay, how? Nag-casting mo na siya. Haki siya ka na sa session. Kamenti. Yung may festival marap. Bel teacher. Ha, haki siya ka na din kamenti. Basta la. Kaya care skill. Ueren ni American, a chi canal gainula.